Telecuraçao. Televidentenan felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe nos ta yi trobe manera semper pa kombersá di kosnan masha interesante. Nos tin un un invitado ku basta dia ku nos no ta kombersá kuné den studio, pero nos tin infinidat di kosnan interesante ku kisas nos por nos tin pa kombersá henter un dia. Pero nos ta yama bon bini serka nos den estudio nos amigo Yandino Asporat. Yandino, aparte di su di su profesion, di su profesionalismo, di su actividadnan den media, den den teater, den den cine, den mundo di showbiz nos a bisa? Sí. Sí, den e mundo di showbiz nos tur sa cu den e ultimo temponan a tambe drenta den e mundo di inversion, den e mundo comercial, riba otro tipo di negoshi, di cual kisas nos lo papia un tiki tambe, pero mi ta haña cu ta bon pa nos probecha di presencia di Jandino y y conoce un tiki mas miho di loke ta su su dedicacion na cierto actividadnan na Corsou. Recientemente nos a tende cu el a lamentablemente motibo di pa motibo di aguacero Hofi Mango cu ta un di e lugarnan cu ta identifica Jandino mas tanto cu Corsou, bon aparte di su Kurason pa Kòrsou, mi ta papiando komo invershon i ta tin sierto daño, nos ke sa un tiki mas hopi hende no sa realmente kiko Hofi Mango ta, kiko ta su futuro i ta p'esei esei ta entre otro algun dje kosnan ku nos ke kombersá ku Jandino. Jandino primeramente mi ke apresiá bo presensia, mi sa ku bo ta hopi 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 okupá i ku tòg bo ta saka un rato pa bin kombersá ku nos televidentenan atraves di nos programa. Bon bini, danki p'esei. No, danki na bo. Semper ora mi ta kinan, bo ta duna mi un plataforma mi por papia, anto splika mi kon nan, ke men masha masha danki mes. Anto mi ta masha masha agradesi mes ku mi por ta kinan. Great. Pa nos bin bek Kòrsou, despues di e pregunta aki, kon ta bayendo ku e galiñanan, ku e negoshi di galiña? E ta bayendo hopi bon. Esei a eksplotá na un manera ku mi no por a kere mi mes. Sí. Anto ora ki nos ta den nos, mi di nan mi tuma dis un tiki temp prome ku tur hende a bisa mi, ey bo sa nos ta kuminsa franchise mesora, mi di wanta un break pasobra ora nos a habri nos a tin mane Bo mester a sera bek no malesa. Sí, mi tin sera bek despues di eigenlijk un ocho dia eigenlijk mi mester a sera bek pasobra e kushina ta ta muchu chikitu nos no por a wanta e reina, e reina ta ta tin ora dos ora largu anto bo no ke esaki pa un fast food restaurant bo ke pa nan drenta sali nos a tin ku sera pa un siman tambe. Investi den e kushina hasié mas grandi, esei a logra. Ainda nos a keda ku rei si pasobra ta ta hopi popular. Awor ku nos por maginá manehá e reinan, tin ora bo ta den un rei bes en kuando ora ta den vakansi, pero eigenlijk lokual ku nos tin awor ku nos nos e kushina ta kanando koriendo bon. Enanan ta hopi kontentu, anto langzamerhand nos ta bai na e e segundo, nos ta bezig kaba pa nos habri e segundo, anto por ta un di tres tambe. Ok, great, great, Sí. great, pabien pa iniciativa. E tin un recept especial, recept di, di, di e restaurante di Jandino? O Sí, gewoon no, no, galiña? igual, nos a traha, mi a traha dos aña riba e recept di e galiña sí, keda proef, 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 proef. Anto mi ta comprende cu e nan stima e galiña. Nos tin e, e moederbucket, e, e bucket di bo mama, anto bo ta yena e galiña, e nan stim'é, pero nos tin hamburgernan tambe cu ta hopi bon. E ta un fast food concept. Pero tòg nos a hinka un hopi tempu i amor den dje, anto plus e konsepto di FC Kip, lokual ku ta hopi popular riba televishon i den sinenan, ta yuda tambe pa einan bisa, ey bo sa, mi ke bai wak kiko tin einan. Bo tin un idea ki dia nos por haña na Kòrsou? Frankamente mi ta ègt buskando un lugá aki bou na Kòrsou. Mi no a haña ainda ke mi si tur hende ta wak bisa mi tin un tereno bon, un lokasi bon, anto mi por hasi drive thru einan tambe, si ta hopi importante pa Kòrsou. Ya mi ta laga nan bel mi. Pero no bel mi si bo tin un tereno aki den choka ta hola e banda na ku no por drenta. Pero si bo tin un tereno serio, bo sa ke ta un lokashon bon, mi ta mi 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 ègt ke hasi business. Ya, ok, ok, ok. Great, great. Well, esei ta algo importante pa nos mira kon tin biaha arte no ta solamente duna bo e oportunidat pa bo keda riba esenario, bo por ekspandé i mi ta probechá di e momento pa un motivashon pa nos hóbennan. Wak ku nos por sigui pensa na futuro. Ayera mi ta ta tende un entrevista riba media sosial di un hóben pelotero ku a kis, nos tur sa di ken se trata, pero pa nos no sali for di e tema, simplemente ku el a kis pa bai universidat i despues sigui ku su firma pa universidat, firma kla den kontakto ku e ekiponan di beisbòl, pero ku intenshon pa bai siña promé. Anto esei ta e kos. Nos tin hopi artista talentoso na Kòrsou i ami semper ta bisa tur hende wak Jandino komo un role model ku bo por hasi arte i bo por sigui kamindanan ku por yuda bo, spesialmente ora ku bo tin e tempunan di hubentut ku ta di oro. Jandino, e papel ei, e nomber ku e denominashon ku usa un role model, bo ta sinti bo un role model pa nos komunidat? Lokual ku mi ta kere ku ami tin e responsabilidat di hasi i mas mihó ku mi a haña di Dios, ku mi bida tuma, ya, tur oportunidat ku mi haña ku e nan ku dos man, anto ègt kada dia hasi mi bèst, buta e e vershon mas mihó di Jandino mi por buta, anto di kon mi ta bisa e responsabilidat pasobra mi sa ku hopi hende ta wak mi, pero no ku ami ta mira mi mes komo e role model dikon pasobra ami tambe ta hende, mi ta hasi fout, anto mi no ta mi no ta niun den un bario ku bo bisa perfekto, tur dia mi ta siñando, pero. Dor kuminsá ku hopi hóbennan ta wak e pasonan ku mi ta kana, mi ta buska moda di hasi mi bèst tur dia. Anto mi ta kere si nos tur hasi esaki, nos tur ta e role model den e komunidat. Pasobra esaki ta tata, mama, bisiña, esaki e lokual ku e muchanan ta wak. Anto nos tambe ta mira tur dia den nos komunidat. Mi ta kere solamente pabia bo ta mira hende na televishon ta nan ta e role modelnan, pero mi ta kere e role modelnan tin ku kuminsá tambe den famia, den bo vriendenkring ku ken bo ta bai om, ku ken bo ta asosiá bo mes. Tur nos tur tin e responsabilidat di ta un un ya un forma di role model. Si, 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 si. E influensia riba nos hubentut di e retnan sosial tin e parti positivo i tin e parti negativo. Ta nos choice kiko nos ta konsumí riba retnan sosial. Pero mi ta sinti ku e problema di retnan sosial ta ku hopi mayor no konosé e bentananan ku su yu por habri riba retnan sosial, sin konta e portanan ku ya ta habrí kaba ku ta gewoon kana drenta. I ku te hasta por bira peligroso. E kos ta saliendo fo'i nos man. Awor ta bin un inteligensia artifisial ku nos no sa si mañan ta nos ta bai keda guiá dor di mashinnan, pasobra e futuro ta kambia asina tantu tur dia. Ki bo konseho ta? Einan, pero bo a mira ku nos a kuminsá pèrdè nos yunan kaba. Nos mes a kuminsá pèrdè nos mes. Pasobra tin ora bo no sa mes e inteligensia artifisial, bo no sa mes kiko ku abo a pensa lokual ku bo kai papia woi òf bo a wòrdu influensiá hopi hopi heavy pa lesa un kos den riba Facebook, riba Instagram, den korant, bo ta kere esaki ta bo bista, pero si bo dispara un minüt ègt pensa bo mi ta kanando den e e e e e direcho di e richting ku mi mester bai kana, mi ta kere tambe tin ora ta hopi fásil pa nos pèrdè nos mes den henter e social media aki. Bo yunan ta drùk dun'é e iPad, e yunan ta drùk ai bai hasi esaki, bai hasi, en bes di sinta anto hasi kos ku bo yu, papia un buki, buska un challenge. Pero tin ora pa e mayornan ta tiki dificil, nos ta fada, ki nos ta haci? Nos ta lanta mañana, nos ta bay trabao, bin cas, mi no ke nada na mi cabes, mochi a tuma e koki, anto mi ta kere e hobennan su falta, no mi ta bisa nos nos mayornan su falta, pero nos ta perdiendo awor aki, nos mes no sa ken nos ta, tur cos ta den social media, tur hende ta eynan, anto e koe no ta berdad, e no ta bo, bo tin bo tin treshen, doshen of 2000. Amigu riba Facebook, kua di nan bo por bel awor aki ku por yuda bo ègt en bes di duna bo un like riba Facebook anto òf Instagram unda nan ta. Ami ta kere e koke ta un kos ku ta hopi hopi peligroso ku ta pasando awor aki anto pero nos por stòp e, por buta e rem. Bo tin ku kuminsá kaba ku asta un dia un dia pa siman ken social media. Despues bo ta bai na dos dia tres dia. Ki mishi bo si bo no tin un bida, si bo no ta un artista no. Si bo no tin nada di bende no, ke mishi bai riba nan eigenlijk? Riba e social media. Pasobra bo ta, tin ora bo ta kapta bo mes no, bo ta scroll, bo ta scroll, bo ta scroll, bo ta ke, bo tin dos, tres ora riba e e e e pantaya aki. Pasobra kon produktivo bo por ta si bo buta e koe un banda, anto hinka e energia ei, dis 10% di e energia ku bo a bin hinka riba Facebook bai wak redu, hasi redu, den un kos produktivo di bo mes, e kòke ta bira, nos nos ta bai krese. Ami ta kere rònt mundu e social media aki, pasobra asta ami ku ta usando social media, mi ta haña mi tras mi hende ta bisa mi, ey Shadino, bo tin ku bo tin ku post mas, bo tin ku mester ta riba TikTok. Mi sa dikon mi sta riba TikTok? Mi no ta riba TikTok, mi sta riba Facebook. Ami no tin Facebook, mi tin Instagram, riba Instagram mi ta buta un kos e ta e ta verspreid tur kos. Mi sta riba LinkedIn, mi sta riba, ruman mi ta bira loko, asta ami ku ta asina heavy presence den e show business aki ta mira e peliger. Un mucha di 12 aña ki mish'é riba e social media aki pasobra bo ta haña tin kos ku nos mayor nos no por protehá e ta haña tur kos dirèkt sin filter e ta daña nan mente ègt. Sí, definitivamente. Tin antes e medionan tradishonal tabata mester a rigi nan mes dor di un un lei, un reglament. Ta tin un un organisashon tras di kada kanal ku ta screen loke por pasa, loke no por pasa i aunke den den pasado a yega di loke nos ta yama kosnan un tiki subi di tono, pero e ta tin un control. Awendia media sosial no tin niun sorto di control i mi ta haña ku e hansha pa gana sen, pa bende kos i pa haña like ku ta produsi sen, hopi di nos mayornan no sa kon e kos ta funshoná. Anto nan ta pone un kos atraktivo pa e mucha keda wak i kada kada bia ke ta wak e ta dunando sen na un hende. Enton ora e hende kuminsá haña sen e ta bira mas mas hambrá. Anto e ke pone mas kos i mas kos i mas kos pa haña e viewnan. Anto esei kombiná ku e parte musikal etsetera. Pero biniendo bèk ami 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 en bèrdat mi gusta tende e opinionnan di paso ami ta mira Jandino komo un persona ku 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 tin experiencia di kaya. Asina mi ta, esei ta e percepcion ku mi tin. Ke men, niun hende por papia ku e loko, mi ta sak'é for di kombersashonnan ku mi a mira ku bo, ku kiko, anto bo tin e e e e power pa bo guia e muchanan pasobra tin hopi artista ku nan ta den nan mundo di arte pero nan no konosé e e no no ku mi ke men ku mi ta bisa ku Jandino ta un gai di kaya pero Bo ta ripará ku loke e ta bisa tin sèns ku loke nos ta topa tur dia riba kaya. Anto e muchanan ku ta siguié mester wak, no ku mi ta dun'é un responsabilidat ku bo tin ku aktua bon pasobra e muchanan ta no. Manera el a bisa hende, nos tur ta, ami tambe. Ke men, pero nos komo mayor mester probechá di oportunidatnan di hende ku por empoderá nos hóbennan pa wak kiko nan ta konsumí atraves di e retnan sosial. Jandino, ban bek na e parti di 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 Kòrsou. Sí. Bo a disidí di di invertí na Kòrsou. Sí. Kuantu tempu bo tin fuera di Kòrsou, pafó di Kòrsou? Mi wak mi tin 43, djes un aña ke mi 32 aña mi tin na Hulanda, bibando na Hulanda, sí. Na Hulanda. Tòg bo ta sinti bo un real yu di Kòrsou? Sí, esei nunka mas no ta bai kambia. I tambe mi ta sinti mi mes tambe hulandes dor ku mi ta ya mi tin 32 aña ta bibando einan pero mi mi kas ta akinan, mi kurason ta akinan, mi lombrishi tambe ta bista akinan, semper lo mi keda pasobra ku mi ta eigenlijk hasiendo business tambe na Hulanda pero mi ta tur luna akinan na Kòrsou. So tin ora mi ta mi tin e geluk mi por ta akinan seis dia pero hopi bia ta tres dia so. Mi bisa mi e Shandino bo ta bula dies ora pa yega Kòrsou dis tres dia. Pero pa bo yega Kòrsou ta un bendishon. Anto kada bes ku mi ta kinan, si asta ta tres dia pa luna, pa ami esei ta sufisiente. Hurry. Great, great, great. Hofi mango. Si. Hofi mango bo bo a kumpr'é? Si. Ku ki intenshon? Kiko ta bo soño di mira Hofi Mango den futuro ora ku e ta kompletamente desaroyá? Si. Pues ta ora promé ku mi a kuminsá, wak mi tabata buska, mi no tabata buskando hòfi mango den mi kabes. Mi ta kere Dios a bot'é riba nos kaminda, pero mi tabata buskando tereno pa hasi agrokultura, buska un kuminsá un skol di agrokultura, pasobra e kumindanan akinan ta hopi hopi karo, anto e no por ta karo asina aki. Anto lokual mi ta mira ku nos ta importá kasi 500 miyon na. Produktonan, kuminda, tur e ku nos ta importá, nos ta produsí akinan na Kòrsou. Nos ta produsí hopi sí, pero nos ta produsí mas. Anto bo a kuminsá mira ku tin un un kos ku no ta kuadra, lokual ku hopi hende no ta, nan no ke produsí kuminda pasobra no, mi no ta katibu, mi no ke traha den solo, mi ke un persepshon ta hopi straño. Pasobra no tin ku komprendé, ora nos saka nos sinku shen miyon kumpra kos fecha afó, nos ta drechando kaya, infrastruktura di otro lugá, Educatie, edukashon di otro lugá, e hospitalnan di otro lugá, pasobra e sèn e ku ta drenta e pais ei nan si ta us'é bon. Ki nos ta hasi? En bes nos kuminsá bisa laga nos kuminsá invertí na Kòrsou, kuminsá planta akinan, kumpra nos mes kumindanan akinan, hopi hopi importante. Tin ora nos ta keha no, nos ta keha, nos ta bisa wak no mi ta bai liever mi ta bai un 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 fondantweel òf un kos kaminda tiki luho, eh. Anto e primer tong di e yu Kòrsou ei, e ta masha bunita mes. Mi ta bisa nan, bo kara ta bon, ta bunita, pero tòg mi tin ku deal ku bo. E ta yu Kòrsou ei, dikon bo tin ku kumpra esei ku e yu Kòrsou? Pasobra e florin ku bo duna e yu Kòrsou ta keda rende den Kòrsou. Bo duna un otro lugá, e kos aki ta bai. Anto mi di bo sa laga nos buska tereno pa kuminsá un skol di agrikultura, m'a yega Hòfi Mango, anto m'a haña e energia einan ta ta straño. Mi no por Energia dje lugá? Sí. Ok. Un kos manera ègt bo ta sinti ku ta bendishoná. Ami no por a kere ku e koki ta pará asina aki. Años años so den e famia pero no e no a kumpr'é. M'a kara mi ta kere despues di tres minüt mi di ku mi ruman homber tene ki nos a bai kumpra e koki anto nos a bai hasi un un parke nashonal. Esei esei ta ta e e bedoeling derbei. Agrikultura skol tambe pero un parke nashonal. M'a kana despues m'a kuminsá kana m'a yega den e e e e bòs di mango tantu mane mil shen palu di mango ta tres shen aña bieu un bunitesa no un beyesa mi dise he e koki kon e koki ta para asina aki anto mi di ku mi ruman hòmber pasobra ora nos nos bai kumpr'é tur hende òf eigentlik 99% di hende bisa nos he di no no yu no bai invertí na banda abou nada nada bai na Yantil yu Kòrsou mes ta bisa bo no bai einan. Ta bisa nan, no, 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 ki ta pasa? Ora bo haña un lugá asina aki, bo desaroy'é, no? Hopi bia ta un hulandes ta yega, kumpra ku nan aki, desaroy'é, anto e ora ei nos ta bai kea. Wak Pietermaai. E Pietermaai na tur e kasnan ta ta tur putrí, chòler den nan, nunca no ke mishi ku nan. E hulandes ta yega einan, e ta mira, e ta drech'é, anto despues nos ta kea. Ami di. Warda, mira, oh, ami ta kere banda bou ta ègt e lugá ku nos tin ku invertí den dje. Anto e soño di nos ta esaki, Mi ke krea un plataforma ku ta bèrdè, un plataforma ku nos mes hendenan por mira, anto por wòrdu entusiasmá, inspirá pa hasi nogoshi pero keda ku nos identidat. Einan nos tin un restaurant ku un yu Kòrsou, Chef Balentin, anto e ta habrí tur dia. Chef Balentin e ta traha na tres lugá rònt mundu ku ta tin Michelin ster, ke mende gai ki ta un yu Kòrsou no, yu Kòrsou, yu Kòrsou mes, pero e ta kushiná no manera un na ruman e kòke ta un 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 engel e kòke ta na Rond Blauw na Libreie na den Engeland dus London Barcelona Spaña tur kaminda Michelin ster el a bin Kòrsou anto nos ta tin kombersashon anto mi di kuné ki bo ke hasi. E di, Bo sa elke bo haña un bon job ora ki bai kushiná na un lugá na Spaña bèk, pero bo sa mi ke hasi un kos pa Kòrsou. Disi un luna. Nos a palabrá bisa e ruman tene aki, dikon ban hasi un kos huntu na banda bou? Nos tin ku bai krese pasobra mene ta bisa, sí, nan tin ku yega te banda bou, pero no wòrdu kesei. Kuminsá, semper kos ta kuminsá stap por stap. E restaurante a kuminsá kana. Tur hende ku drenta einan, yega einan ta bisa, ey, E restaurante aki e ta kushiná krioyo, bo por paga, ke mene ta barata, pero na un nivel hopi hopi alto. Nos tin e destilerderij kaminda ta traha rum, esun di mas bieu di Kòrsou. M'a mira dis un par di piedra, un bar einan, pero m'a hasi no, nam a hasi onderzoek en a bisa mi, tene ki, Shadino, aki nan ta ta e bar òf e bar, e destilerderij ku ta traha rum di mas bieu di Kòrsou. Den shete shete, 707, nos tin e suikermolen, mulina di suku ta úniko den henter e Reino di Hulanda. Tur e konan ta pará akinan sin hende ta hasiendo net nada kuné. Anto lokual ku mi a bisa tene aki nos ta buta skol di agrikultura, nos ta buta un business academy pa muchanan di ta kuminsá siña hasi business e edat di dies aña bai ariba. Dikon esaki ta importante? Ke nan ta hasi? Ora nos tin mango, nan ta traha bofobot mango shem. Nan tin ku traha un business plan, un marketing plan, nan tin ku traha e shem tambe. Ku yudansa, nan mester ku buta e prijs, bai bende. Dikon e ta importante? Bo kuminsá habri mucha nan su mente pa mira, ey, tur kaminda tin nogoshi. Laga nan kuminsá wak otro. E hulandesnan ku ta bin aki bou, e chinesnan, tur e stranheronan ku ta bin aki bou ku no ta fe Kòrsou, nan ta bin ku nan mente habrí. Nan ta wak, kiko mi por resolve? Kiko tin un tin un problema akinan? Mi ta bai lòs aki òp. Anto lokual ku Hòfi Mango. Lokual ku nos e problema ku nos a tin ku e awa, tambe ku ta importante na Hofi Mango, tur e kuranan bunitanan. Ke men nos tin yen kura na Hofi Mango, van de cactustuin tot palmentuin, no, noem het maar op. E awa a hasi daño, hopi hopi daño, pero Dios ta hopi grandi, anto e koki no ta pasa por nada. Duna nos un oportunidat pa kue e e water management problema ku nos tin rònt Kòrsou, pasobra lokual ku a pasa na Hofi Mango na banda abou, Si el a pasa den Binnenstad, den Punda, den otro banda, hende lo a muri. Minister Presidente a bisa tambe, mas awa ku Thomas a kai, ku Thomas kaba, nos a tin un, helaas un hende ku a muri. Esaki lo a bira un desaster pa Kòrsou. Ke men ta un wake up call pa ey tene kishonan nos tin ku pak e problema aki an. Anto mi ta hasiendo uso di esaki, kanando na Kòrsou, kanando na Hulanda, na tur instansianan, pa buta atenshon na e problema di Kòrsou ku nos tin pa nos por resolvá esaki. Pero, Hòfi Mango ta un lugá ku ta hopi hopi bendishoná. Ta p'esei mi ta kana ku mi kara haltu, abrí, hari, pasobra mi sa kaba nada, nada ta pasa por nada. Esaki a dis duna nos un chèns pa wak, anto bai mas duru dilanti. Ya, ya. Den un, den un resumen kortiko mi a siña masha hopi kos. Paso, preparando algo pa nos conversacion djawe, m'a yega, m'a mira un video cu tabata mustra mi tur e cosnan cu Jandino menciona cu mi ta ta sa cu nan a bay do Hofi Mango dos bia pero prome, pero nada, m'a cana drenta sali bek. Y, pero tur e intencionnan aki ta hustamente loke mi kier a conversa cu den, e oportunidadnan di haci un lugar no solamente di provecho como negoshi, pero di provecho pa nos hendenan, pa nos hubentud. Pasobra ami ke kuminsá i mi ta spera ku ora ku mi tin un konsepto real, Jandino por yuda nos simplemente ku sostené e e e e e filosofia aki ku mi ke bisa, Kòrsou bo ta grandi. Pasobra e problema ku nos tin di bisa no nos ta chikitu, no nos e tin nos wantá di hasi hopi kos pasobra nos ta hinka den nos kabes fo'i mucha ku nos ta chikitu. Nos ta chikitu pero nos a logra esaki, anto kon nos a logr'é? Pasobra nos no ta chikitu. E teritorio por ta chikitu, pero kòrda ku un pueblo ta su hende. Anto, si Jandino a bini i el a mira kuantu posibilidat tin, si nos hendenan ku, por ehèmpel, nos nos peloteronan ku a yega di hasi kos na Kòrsou, ta paso e loke Jandino a bisa awor ei, nan ta nan ta bini pero nan ta bini ku un mentalidat habrí, ban wak unda por hasi algu. Tin di nan obviamente nan ta traha henter un temporada pafó, nan ta bin Kòrsou sosegá, asina ta nan ta kuminsá sosegá, nan ta yama nan bèk pa bolbe bai kampo, anto pero lo yega kisas e momento ku nan tambe disidí di invertí na Kòrsou. Pero no ta esei so, nos mes hendenan mester tin e konfiansa pa invertí den nos lugá, pasobra Kòrsou tin yen di posibilidat. Jandino, e e daño. E tabata e tabata hopi pasobra mi a mira e videonan, mi a mira abo mes, ya mayoria di bo videonan ta ta na hulandes, mi no sigui nan e contenido, pero mi a mira bo ta tin reunion te hasta ku nos outoridatnan, prome minister etcetera, kon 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 erg e daño ta ta? No, e e daño E daño ta grandi, pasobra nos no ta sigurá, pasobra e ta un un ramp di di naturalesa ke men bo no por sigurá. Si mas e aña sa si, si un avion kai riba Hofi Mango, si, mi ta hopi seki, mi mi ta bezig kada dia ku par di kos, ku abi bai un KLM, un korendo riba nos. No, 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 Dios, no, ki rato mi ta puntra. No, pero no, e daño ta bai den miyones. Anto dikon? Ora bo mes sa esunnan ku tin un nogoshi ku tin hasi landscaping, dis pa un pida tereno, landscaping ta hopi karo. Bo plantanan, bo awanan, manehá esaki. Nos tin 36 hektar. Esaki ta hopi hopi grandi. Anto nos traha henter e infrastruktura ku tur e palunan, e padernan, koriente, tur kos nos hasi. E ke men, anto esaki ta un kos ku bo ta mira mesora, pero e te einan. Esei ta na un banda ku ta. Hopi duru, lokual ku m'a haña bon ku Primer Minister anto Gobierno a pasa, nan a pasa tur kaminda, ma m'a tuma nota si di hopi hende ku a bisa no, Dikon Jandino. Dikon Jandino no a bai otro hende no bai. Si, òf no, e tin sen kaba, ni mester yud'é. Esaki ta e problema di mas grandi ku nos ta hasi. Nos ke pa o nos hendenan bin invertí na Kòrsou, pero si nos ke pa esaki logra, nos mester di sera kabes huntu ku otro. Sin sa ku ami a ninga tur pida sen ku mi a haña, mi di ku nan no, bai invertí na otro kaminda na banda abou. Mi ta bai wak un manera ku mi ta bai logra esaki. No ku mi tin sèn, pasobra mi a hinka miyones kaba den dje, anto el a bai den dos ora bai. Pero mi sa ku nos hende ta. Mi ke dis bisa shownan komprondé tin otro entrepreneurnan di Kòrsou ku ta wak wak ami, nan ta bisa ey wara, wak shani no ta hinkando sèn ei bou na Kòrsou, anto ainda nan ta trat'é asina aki, awèl ami ta keda ku mi sèn na Miami, Dubai, No, kiko nos mester hasi ta ta importante ku un parke asina ku ta hopi importante pa Kòrsou, pa banda abou, ku prome minister yega saka su kara, pero e trabou ku ami ta kana hasié. Mi ta papiando ku tur instansianan na Hulanda, si e parke, ya, si e parke e koke no a pasa e parke, bo ta kere bo ta tin tur e televishonnan na Hulanda lo a papia di e problema di Kòrsou? No! Ke men en bes nos bisa, ai, nan ta papiando hopi di hòfi mango, bisa bon, Tenminste e problema aki ta riba mesa ku ta bai yuda nos tur. Anto ami tum'é komo un oportunidat. Ke men e problema e finansieramente e ta un gòlpi hopi duru, pero nògmals mi ta hopi hopi bendishoná. Anto ami ta mira e kòki komo un challenge ku Dios a duna mi, anto mi ta bai bin bira mas fuerte, mas grandi. Ke men ami no ta wòri niun momento. Ya, ya. Wel, esei ta algo ku nos tin ku hasi algo kuné, ku ta e mentalidat ei di, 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 ami ta sinti egoista. Tin un proyekto di, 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 di seda ku ta papia di e tobo pa e kangreu, kosnan ku nos tin ku kambia i esei ta algo, ta un desishon nos mester tin. Nos tin den nos memoria sosial masha hopi kos ku tin kisas su hustifikashon dikon nos ta asina. Paso e kos ei bo bo por kit'é sino si bo mes no ta aseptá ku bo tin'é, anto bo aseptá ku bo ke kit'é. Anto bo ta kambia i bo ta kuminsá, spesialmente orientando nos yunan den un direkshon, paso ta nos mes ta hasi nos mes doló paso nos ke. Nos ta keda mará na kosnan ku bo por kambia i si bo mester di yudansa busk'é paso bo ta hañ'é. Pero un kambio lo ta ideal pa kada hende ku ta sinti. Hopi bia nos ta mira ora ku nos ta víktima, pero nos no ta pensa ku kisa dos siman pasá nos tabata den otro ban di kaya. Anto asina lamentablemente nunka nos ta bai yega leu. Nos a ban kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel ku permiso di nos invitado i djis nos ta bèk ku mas. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta komi tasi dje luna mi ta bai dòkter. Ai bo Squidi, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bo por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Yam'é mudansa, verhuizing, moving, noem maar op. Ora bo tin ku kambia di lugá, masha hopi opshon tin. Pero kòrda, ta bo kosnan di balor nan tin ku karga. Interstero Verhuizing, spesialistanan den paketá, organisá i plania tur kos relashoná ku bo mudansa lokal òf internashonal. Tuma kontakto ku nos i laga den nos man e mobilisashon di bo karga. Interstero Verhuizing, den un palabra, spesialistanan, the best! Televidente nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Medicos, un institucion cu a lo largo di 45 aña a sa di duna bo servicio y alcansa un nivel di confiabilidad cu ta haci di Labdemed e laboratorio number uno na Corsao y esun caminda bo ta confia riba su resultado pasobra nos experiencia, nos ekipo humano altamente cualifica y nos ekipo tecnico ta haci di Labdemed e organisacion completo pa duna bo e miho servicio incluso te den bo cas paso si bo no por bini cerca nos, nos ta yega cerca bo. Labdemed, Laboratorio de Medicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket e lugar ideal pa haci compras den e miho ambiente. Productonan fresco na bo disposicion, un cantidad di fruta y berdura fresco fresco. Nos ta yena nos rekinan cada bia paso nan ta bay manera pan cayente. Y papiando di pan cayente, nos panaderia di Bon Bini ta sòru pa bo haña diferente tipo di pan na e miho prijs y obviamente cu un frescura inigualabel. Bon Bini Supermarket ta ofrece bo ademas e miho servicio, paso eynan nos ta pone enfasis den duna bo e miho servicio pa bo drenta contento y sali mas contento ainda. Eso dicon? Pasobra Bon Bini ta bo cas. Na nomber tambe di Sambil, Sambil cu ta treciendo un cantidad di actividadnan den e luna di juni. Nos ta drentando juni cu, cu, cu masha hopi alegria y cu masha hopi satisfaccion. Nos a caba di celebra nos di nuebe aniversario y nos ta keda cu espiritu di celebracion paso cada dia ta un cos nobo tin den Sambil. Keda ketu, e temporada di futbol cu ta bin aki, Ta na Sambil bo mester ta paso nos tin no solamente e big screen den nos area di food court, pero e miho ambiente pa disfruta di futbol. Djarason tur nos grandinan ta bon bini y henter siman famia completo ta bon bini den Sambil, hopi mas cu un centro comercial. Y na nomber tambe di Curinde, Curinde creando espacio pa catapulta imagen di Corsou riba sector comercial mundial. Nos ta ubiká den un área privilegiá di nos Karibe i ademas di esei nos a krea un infrastruktura adekuá pa duna un servisio ku ta konta ku e sertifikashonnan internashonal di mas prestigio. Ta p'esei nos ta ofresé den Curinde un un valor agregá aparte di e servisio. Kogon e servisio di un frisón, pero tur loke nos tin ademas a seka pa nos clientenan ta hopi pero hopi satisfecho. Curinde ademas ta organisando pa luna di november e conferencia di Zona Franca di Iberoamerica, un evento sumamente importante cu ta bay trece Corsou personalidadnan mas importante di e mundo comercial y gubernamental di henter hemisferio. Sí señor, Curinde, reforzando e evolucion di nos economia. Wel, prome cu nos continua cu nos invitado djawe, Jandino Asporaat, nos kier a yama un danki masha especial a nos amigonan Marco y tambe Israel, henter famia di Candela, e restaurant nobo cu a habri aya na Caracas Byweg. Candela ta situá kaminda antes tabata Piripiri, net de banda di Botica Yanwe. E bandanan, Candela tin un formato completamente nobo, culinario, algo sumamente great, un atmósfera masha dushi pa bo dal un dinner bo di estrellanan, si bo ta preferá. E tin un ambiente, un fusion masha masha great di cuminda, cu grill. E ta algo cu bosnan mes tin cu experiencia. Nos ta recomenda bo pa pasa aya na Candela y disfruta di loke nan tin, biñanan delicioso y un ambiente great. E servicio ta unico y nos tin cu bisa cu nos a pasa masha masha dushi mes djasabra durante di e apertura. Nos ta masha agradecido pa e invitacion. Candela aya e ta e ta e tabata un momento mas masha dushi mes un show di candela ku nan a buta pa asina deklará e lugá ofishalmente habrí. Nos ta invitá bo pa bosnan tur pasa tira un bista i saboriá e platonan delisioso ya sea riba grill ya sea di e gastronomia internashonal. Tin mil i un plato pa bosnan saboriá aya na Candela. Un danki speshal i hopi éxito. Nos a sigui ku mas yonan, nos a kombersando ku Yandino, Yandino Asporaat. Yandino, um, awo e nos tabata papiando di e Hofi Mango, e restaurant, e Hofi ta habri awor aki pa públiko? Sí, nos ta habri tur dia, e restaurant ta habri fe dies or di sinkor pa breakfast ku lunch anto ke men pasa anto biaha ta bisa mi ya mi ke yuda mi ke duna sèn no no tin mester dis yega bin kome dis hasi uso di nos nos ya ya tremendo chef nogmas un team tambe hopi tremendo. E ta habri tur dia ki dia ta sera? Niun dia niun dia niun dia niun dia ok horario di museo si pasobra nos tin nos tin mi tin tur mi tradonan ku tambe ta trata Kana den e parke. E guia ke asina. Si, anto mi tin mi no mi no kita nun hende. Anto mi di bon, wèl nos ta bai focus awor aki riba e restaurant, nos ta hasiendo nos onderzoekennan promé ku nos kuminsá pa drecha e lugá bèk, ke men tur hende bai tur hende bin dilanti. Ke men parke ta habrí, si bo ke sostené nos, bin kome serka nos, mi ta bisa bo, lo bo ta hopi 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 kontento ora bo kome serka nos. Great, great. E molina di suku ta abrí, e destilederij ta abrí, bo bin kome, bin bebe rom tambu, bin pruf, ke men tin basta kos bo hasi ainda, mientras nos ta trahando riba e otronan. Ke men e rom bo ta trahe leinan? Sí, no, awor ke nos ta bezig, e destilederij ta abrí kaba, pero nos ta trahe e rom awor aki un otro kaminda, pero nos ta bezig, e mashinnan tin ku bin aden, anto e ora nos ta sigui riba e esaki pa trahe e ègt akinan. Ok, ok. Hopi biaha shonnan nos a pensa ku ki nos hasi un djadumingu, ki nos hasi tin biaha djadumingu ta pa famia reuní, dikon no bai abou reuní den hofi mango pasa diferente un kos otro Jandino a bisa e preisnan ta pagabel ku ta hopi kos ku awendia ku ekonomia ku nos tin hopi hende ta pensa dos biaha kisa yega banda abou ku lo ta masha karu me segun Jandino ta bisa e no ta karu ke men ta algu ku ta Ta un motivashon mas pa bo bai. Tin bia un grupo grandi bo ta bisa un bon oportunidat pa bai disfruta. Awo Yandino bo a bo ta trahando riba e e kon ta bisa e e e preparashon di e dam, damage control di loke di loke a sosode ku e aguaseru. Tur otro kos ku bo a bisa ta mas o menos den kua periodo una bes ku bo kumpli ku tur e rekisitonan pa pone e lugá drechi atrobe, pero e parti di skol, e parti di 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 pa entrepreneur eseinan mas o menos ke temporada? Mi ta spera ku esaki ta up and running oktober, november nos ta. Oh, korto plaso. Si, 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 nos ta riba dje pa nos por habri, mi a trahando duro, awor aki mi ta mester wandando un par ingenieurs ta bezig ku E lastu data pa nos sa sigur ora nos hasi e kambionan ku e kos aki ku a pasa, mi ke mi ke bisa si esaki ta ta un awaseru ku ta ta inkreibel, nos tin normalmente 30 milimeter ta kai, awor aki trese milimeter a kai, anto esaki ta ami no ta mi no sa pero nan ta hopi bezig, bo mira tambe nan bai un robes na Dubai ku weather engineering, nan ta bezig ta hasiendo un par di kos aki riba nan ku nan ta spuit kos den den airu anto nan por kambia e weer pero mi ta bisa bo ku ta trabou di Dios ke men no bai no bai mishi ku kos e ta bayendo pasobra ku ta hopi straño asta meteo a bisa ku ta hopi hopi straño ku lokual ku a pasa akinan na Kòrsou i nan ta bisa ta bai pasa mas anto kiko nos mes por hasi nos mes por kuminsá limpia nos roinan, esaki ta hopi importante, lokual mi a palabrá ku Prome Minister, mi a mira ku nos a kuminsá a kaba, pero esaki no ta un kos ku nos tin ku hasi dis plak un pleister, pero e ta un operashon nos mester, prome ku bo hasi e operashon ei, bo ta mira loke ta pasa ku bia, tin un problema, nos tur ta ranka sali plak pleister, no, bo tin ku hasi un analisa di e problema pa mira kon e situashon di nos awa ta, nos roinan ta, nos damnan ta. Despues bo hasi analisa ku e data, bo ta bai hasi ègt e operashon, anto despues di e operashon bo mester tin un periodo pa bo rekuperá, anto sigui mantené bo kurpa, al mira Kòrsou komo un kurpa, mira e roinan komo e adernan di Kòrsou, anto nan ta frustá pasobra dikon nos tur kaminda nos tur ta kana tira shushi abou. Esaki ta bin fe un problema ku nos no ta sinti nos mes ku nos ta e ownership, Kòrsou ta di nos. Ai, mi ta wòri mes. Keda nan shushi tòg. E sentido di pertenensia nos no tine. E ta e ta e ta un kos hopi difísil pasobra tur e shushinan ta oumentá, nan ta verstòp e roinan, nan ta polut Kòrsou, lokual ku tambe nos ta hasi aki bou nan hopi rosa tur kaminda. E palunan ku bo kita no antes tur kaminda bo ta kana haña palu di mespel, kenepa, pero e palunan aki nan ta wanta e tera. Si bo kita e palunan, ora e awa ta bini, p'esei bo ta haña e overstroming nan, no? Pasobra e ta kita tur e tera bon, tambe nan nomas ta krese e riba nan pasobra el a bai ku e tera. E tambe e temperatura di Kòrsou bo ta mira ta bira hopi kalor pasobra e pa e sumpiñanan ta sinti nada, pero e palunan ta tuma e e e e kalor anto nan ta hasié dis un, dos, tres grado mas agradabel, lokual ku nos tin ku hasi tambe stòp di bou riba tur kaminda pasobra aki. Dispensa mi interrumpí bo pasobra un dje kosnan ku mi a lesa durante di e situashon a bisa si Hofi Mango semper tabata te nada no a pasa a duna a duna e kosnan ei andino anto el a bin konstruí sabiendo ku no tin mag. E ta un bon oportunidat pa nos klarifiká e kos ei pasobra Hofi Mango tabata di su mes un lugá ku nunka nada e kos aki a pasa ta tin ora ku nos ta papia di kambio klimátiko esei ta e realidat di loke hopi hende ta neglishá. Tin efektonan di kambio klimátiko tomando lugá kaba. Dicho pa direktor di meteo, dicho pa un kantidat di profeshonal, no pa mi. Awor, ki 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 bo por splika di e pida ei pa klarifiká? No, pero esaki ta tambe atrobe bo ta haña hende ku ta lanta mi hende ta disidí mi ta habri mi ta bai habri mi boka papia sin sa ki mi ta papiando. Hòfi Mango ta un valei, einan awa ta pasa, einan semper awa ta pasa. Lokual ku a pasa e bia aki ta ta un destrukshon inkreibel. Anto dikon bo mira e diskushon? Pasobra nos a buta e padernan pa hende por kana, mata nan. Esaki ta e lokual ku a wòrdu destruí. Anto despues di nos no tin ta laman tin. Dus e ke men ami no por ta responsabel pa e awa ku a bin fei seru, pasobra e awa no ta bai fei laman bin ariba. E awa ta bai fei ariba bai abou. Einan bo ta mira ku e nan no nan no sa mes kinan ta papia. Lokual ku e kos ta ku bo tin ku hasi awor aki, stòp di ka palu tur kaminda. Stòp di, nos tin hopi damnan riba tereno di gobièrnu, pero hopi damnan riba tereno privá. E no bisa, ah e dam aki mi ta traha un kos riba dje gewoon. Ki ta pasa? E awa tin ku bai un kaminda. Si no pasa einan, e ta pasa fi otro kaminda. Anto despues, nogmals, danki Dios. E kos aki a pasa na banda bou, anto dikon nos a haña asina tantu problema? Pasobra nos a ta e lastu stòp di e awa promé ku e yega laman. Pero i si e kòki lo a pasa na Punda, na otro banda, na Saliña, rumannan, nos a tin hende ku ta morto awor aki. Pasobra e awa bin na un manera. Gewoon, laat me zeggen, el a surprise tur hende, anto bo no sa mes fe unda bo, mi hendenan ku ta ta, mi mi trahadónan ku ta ta tambe ta biba riba e tereno, ta ku gata pida nan mes a bai salba nan, pasobra ni polis, brandweer, kustwacht no por a yega einan, e ta muchu peligroso. Nan ta tin ku yama mi fe Hulanda, Dino, por fabor, bel kustwacht, por ta bo nòmber ta yuda, pasobra nan no ke skucha nos ku, pasobra nuena, pasobra pariba. Nada ta pasando. Ki men ta kere cosa ta normal. Anto na nos na Hof Mango awa a subi te tres meter. Anto te ainda nan no ta comprende. E gravedad. E Si, no, nan no ta comprende. Anto bia pasa meteo a buta un otro waarschuwing. Anto nada no a pasa. Anto nan bisa ay bo ta mira ta koe kens. Shownan tuma e koki na serio. Nos tin ku hasi e trabou ku nos tin ku hasi awor aki. Kuminsá drecha nos roinan, kuminsá wak, kuminsá planta bek herbo bos Kòrsou. Nos mester mas palu. Kuminsá planta bek. So e ta bai yuda, e ta bira un barikada natural ku ta yuda. Pasobra si bo kita tur kos fei e e e e e awa su kaminda, paki si mi kohe un slang no, anto mi laga e awa di skore riba e tera nada ta pasa. Pero si mi kue e slang anto kinipié anto hasié manera un stral, mi ta habri, mi por mi por asta, si bo buta voldoende preshon riba e mes awa ei, e por asta kòrta stal. E nan ta kòrta stal ku awa, e nan ni sa ku awa nan ta kòrta stal. Ta nifiká ku si e awa haña. Sufisiente poder den un ora e por destruí tur kos, manera el a hasi ku nos. Anto esaki nan tin ku komprendé kiko a pasa ei bounan, anto nos no ke pa e koki pasa un bia mas. E ora ta mira ku nos tur tin ku bira konsiente, kuminsá siña pa bon kiko ami komo yu Kòrsou por hasi pa mi por yuda pa e koki no pasa mas. Ya, ya. E kos aki a pasa na Venezuela binti i pico aña pasá, na La Guaira. Ter e kos, e mesun kos. E awa bin por di e seru, mi nos no sa di unda tantu awa a kai, pero el a bin fo'i seru, a kuminsá bai ku seru, ku tera, ku lodo, ku piedra, kaba ku tur kos. Masha hopi hende a muri, masha hopi hende a disparsé, haf a bai, konteinernan a bai laman, ke men un kos. E poder di awa hopi biaha nos ta neglishé, e ta algu ku nos mester tene kuenta kuné. Pero importante ta e konsenshi ku nos mester saka for di kada un di e susesonan aki. Nos ta den un lugá vulnerabel, manera tur kaminda, i hopi biaha nos ta laga tur kos na e outoridatnan. Anto nos tambe tin ku partisipá. Mi ta sinti ku nos ta hopi desligá di nos modus vivendi, di nos, di nos, di nos, bo sa nos ta biba den un komunidat kaminda nos tur, nos, nos bos ta konta, nos tin ku papia. Pero no solamente papia ora un kos sosodé bai borotá, no. Kuminsá planifiká. Eso, lo, e, e kos ku Jandino bisa ta nos tema di kombersashon tur aña. Mester limpia e roinan, pero nos ta kòrda ora ku e temporada di awasero ta bini. Nos mes ta tira frishidèl bieu aden, nos mes ta tira televishon bieu aden, shushi, tur kos. Anto ora ku e momento yega, gobièrnu no, no a limpia e roi. Pero ta ken a shush'é? Anto, niun hende ta bisa ku abo mester bai bo. Koe un herment bai limpi'é, pero a lo menos krea un mekanismo di komunikashon ku outoridatnan pa nan kuminsá na tempu, bo ta motivá nan, bo ta pone bo bisiñanan den grupo ban yuda i bo ta motivá e prevenshon di un desaster manera loke djandino sosodé. Pasobra e kos ei ta verídiko. Si e lo a sosodé na lugá di un hòfi ku tòg ta tin hende aden pero den un área poblá, e tabata un desaster hopi mas grandi. Sí. Sí. Jandino, ben bek na otro un tópiko un tiki mas ya, e kos aki ta ta doloroso, pero manera Jandino bisa, nos tur a siña di dje. Sine. Sí. Kon a bai ku e último produkshon? No, esei el a tambe a bole kibra rekòr. Awor ki mi ta bezig ku un otro pelikula pa Netflix, pero nos tin okay. Nos hasi bon bon bini Holland, esun di sinku. Sí. Bon bini, nase nase ta a yama bon bini Bangkok Nights, nos a bai Thailand. Sí. Bai firma esaki, esaki ta echt un éxito hopi hopi great ku mi no e tambe a bira numero uno pelikula na Hulanda, ke mi masha masha agradesí pa esaki. Anto awor aki ora mi bai Hulanda aki tres dia mi ta bai kuminsá ku firma un otro pelikula, un actie comedy pa Netflix. Esaki ta bai special riba Netflix, anto nos a traha un bon deal ku nan, anto esaki ta bai bira, ya e Bad Boas e nomber ta. Ke men ora mi yega Hulanda mi ta kuminsá firma esaki. Anto asta mi tin un afro den e pelikula. Ke men un afro, mi tin kabeishonan ke men ma pas e e e eigenlijk mi bai tur dia mi ke kana ke afro aki eigenlijk gewoon kana. Pa kuminsá kustumbrá. Amo. Ya mira kon esaki ta sosodé. Bo ta pensa un idea, bo tin un team ku ora ku e idea ta kla nan ta yama bo pa bo bin tende kiko nan a pensa pa bo òf ta kosnan ku bo mes ta tuma tempu pa bisa riba kiko mi próksimo pelikula lo bai ta. No, e ta kuminsá einan sí. Ami ku mi ruman hòmber Kenneth, Kenneth Asporaat, meestal ta nos ta kuminsá ku. Nos a konosí un biaha na Brakapote. Sí, ta e ta, nos ta kuminsá ku idea, traha riba dje. Tin ora bes en kuando hende ta bin ku un idea, pero ainda mas mi ta ku e idea, mi ta bai traha riba dje pasobra ya ami sa tòg, mi konosé mi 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 audience tòg, ya, hopi bon. Anto mi sa kiko. Mi konosé mi limitanan, anto mi mes ta bai traha riba dje, anto e pelikula aki tambe, mi ta mi ta skibi, plus nos tin un regisseur, pero tambe tòg mi ta bemoei ku esaki tambe, bemoei ku e edit, mi ta riba dje, pasobra bo sa ya, ami no ta e. Bo ta hopi envolví den e produkshon, den e editing? Si, pasobra si bo ke si bo ke pa un kos wòrdu hasi, bo tin ku hasi bo mes. Anto bo sa nos a yega den un temporada di bida, ami no sa di kiko a pasa, anto despues di. E ta un kos ku ta pasando kaba, pero despues di covid el a bira bira mas pió, hendenan no ke traha. Hendenan ke sèn di e direkteur, anto nan ke hasi manera ta gepensioneerd nan ta. Nan no ke traha. Ègt gewoon, ami no ta komprendé. Antes no, ora mi tabata chikitu no, ami a kuminsá traha na shete shete, tegenwoordig La Curaçao. Ora mi tin nuebe aña, mi a bai ku un jòb einan. Mi a kuminsá traha. Anto mi ta mirando hóbennan awor aki, asta hende grandi. Ya, tur hende ta kansá. Anto, ni ku nan ta hasi un kos ku nan tempu ora nan ta traha. Ke nan ta hasi ku nan tempu? Social media, henter dia asina aki riba, ai yòmber. Ke men, in plas di frustra mi mes, asta riba e nivel aki ku mi ta papiando aki, bo ta hende ku ke yega trabou, hasi bunita, hasi nechi, pero no no ke traha. Anto pero nan ke e e sexy. Anto eri ta, no, mi mes ta riba dje. E e aspecto ei no, ya, atrobe no ta bo tarea pa bo cana pusha tur hende bisa nan kico nan tin cu haci. Mi ta kere cu e refleho y e transparencia cu bo tin di bin papia bo cosnan den medio, mi ta aprecia masha hopi mes cu bisa cu bo ta un persona druk y cu cada bia cu bo por bo ta bin cerca nos y cada bia cu bo ta yi mi ta saca hopi enseñansa pasobra e e manera, kisa mi ta un hende di mas edad pero e hubentud ta duna bo kisas no solamente e toolsnan nobo ku tin, pero e manera di pensa adaptá ku bo por kombiná ku eksperensia ku nos ta trese di di e manera ku nos ta hasi e kosnan ántes i e paso esei ta algu tin bia mi tin admirashon pa un persona ku e ta rodando un pelikula pero alabes e ta hasiendo esaki pero alabes e ta bezig ayananan. Obviamente si bo tin e rekursonan bo tin un team ku ta traha pa bo. Pero bo a kabi tende e palabra di oro, si bo ke p'e kos sali bon, ta bo mes tin ku hasié. I e personanan ku ta traha awendia ku e e e kon ta bisa ku e sentido di pertenencia ta masha dificil bo ta hañ'é. Nan ta bini ya si nan ta trata sinku or ya kuarto pa sinku nan a kuminsá mira oloshi, nan a kuminsá paga computer, nan ta kuminsá sera si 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 e ta e ta bèrdat e ta bèrdat. Anto einan nos tin ku kambia shonnan. Einan tiende ta bisa te vakuna di kofi ta pone nan Si, si, si. E ta e ta e ta e ta e ta un kos hopi hopi straño pero e no ta produktivo ta nos no ta bai dilanti bo ta bai patras. Wak bo tin ku buska un trabou no eigenlijk bo tin ku buska un trabou ku por nada tambe lo hasié. Anto si bisa mi ya pero Shandino bo ta fásil pa bo. Por ta bo ta limpia. Si bo ta limpia no lokual ku bo kosta tur anochi bo mester bisa e e awe mas limpia. Mas si e bureau, e mesa, mas si e, ma el a bria gewoon ora mi a mishi kuné. Mi esta kontentu ku esaki pasobra esaki bo tin. Si bo ke un kambio den bo bida, abo ta responsabel pa e kambio ei. Mi no por sinta, ai Dios dame un otro kos. Lami splika bo esnan. Dios no ta na bo un sèt di stul, un mesa, Dios ta na bo un palu. E vishon ta abo mes tin ku bai traha e sèt di stul i mesa. Anto ami ku a bin fei un bida ku ta duru, nos a ta drumi abou, nos a ta tin kuminda, ta ser ku nos tin ku bai kome, mi sa ki ta nifiká pa no tin nèt nèt nada. Mi tanchi ta ta, mi tio ta ta bin ku chiwis fei e fabrika ta ta traha, mi ta kòrda ku mi a bisa mi tanchi, ami ku asta e kabritu ku e porkonan ta ta kome esaki, pasobra dikon nan ta ta habri e kanan. Años despues, mi di ku mi tanchi, mi ta kere binti aña despues, mi di ku mi tanchi, bo sa, mi ta buskando e chiwis ku papi, mi tio ta ta trese kas kada be. Kua? Esun sour cream. Sour cream? No, mi konosé esei. Mi a buska, buska. Mi ta kere lunas bèl bèk, mi ta, nos ta kòrda e smak di sour cream. Splika bo kiko a pasa. E chiwis ku mi tio ta bin kuné, e ta ta asina over datum, ke men asina bieu, ke el a kuminsá un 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 kos kímiko a kuminsá pasa Un proseso di deskomposishon. E ko a bai, fin, mi ta kere ta paprika a bai promedó, mi sa el a bai bira un sour cream. Sour cream tantu tin. No, pero ami a kustumbrá. Ku e smak ei. Paso paso bo tin bo tin e kon e e e keshi e keshi bieu ku ta e schimmelkaas un kos asina ku nan ta keda. Es un blow. Si si ke e kos ta malo. Blue cheese blue cheese ta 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 schimmel e kos ta pero ta kome e chiwis ei asina bieu a bira sour cream esaki nos ta kome huntu ku e kabritonan ke men ami sa e bida di tin si net net nada. Anto ami a haña sa riba un edat hopi yòn, di no, si bo ke un kos, bo mes tin ku bai hasié. No e no ta obligá pa hasi nada nada pa bo, ni nan ta bai hasié pa bo. Anto, awor aki semper nos ta bisa, antes ta mas mihó, ruman, bida ta birando hopi hopi duru, pasobra hende tin mas sèn, pero tur kos ta hopi mas karo. Dikon? Nos nos ta produsí, nos no ta trahando huntu ku otro, anto ora e ora e strañonan ta yega akinan. Nan ta hasi, nan ta kue oportunidat pasobra nos ta gewoon tur kaminda pero no no ta uní. Pero mi ta bisa hendenan tene kishonan, si bo ke logra kuminsá bai bo mes. Bo no ta kontento na bo trabou, Dios ta bo hopi hopi, bo ta bendishoná, bo por hasi otro kos. Pero e momento ei ku bo tin esaki, gradisí Dios pa esun ku bo tin awe. Esaki ta, ke men, wak. Ami ta mira ku hopi bia no, mane bo ta bai un, bo ta bai gym, ta kibra bo ta kibra tur e spiernan ku bo tin, prome ku bira mas fuerte. Tur kos ta un les, ta preparando bo pa un otro kos, pero hopi bia nos no ta siñando, nos no ta siña, nos ta keda hasi e mes fout, e mes fout. Realisá unda bo ta, gradisí, pero si bo ke bai dilanti bo tin ku kuminsá kana en bes di ta warda ki ora e bus ta bin salba mi. Ki ora, ki ora nan ta manda, Dios ta manda un helikòpter. Dios ta, no, no, no. Dios ta dabo un palu, ta abo tin ku traha esei storia. Korektamente, korektamente. Well, Jandino, mi ke agradesí bo bo presensia, bo palabranan i mi ta spera ku nos tambe komo komunidat por yuda duna un man den e sentido di loke el a splika pa loke ta trata e e e reanudashon di e aktividatnan di Hofiman ku un lugá ku a bira un sentro di atrakshon, tur turista ke bai. Tur hende ku ke saka potret, ku ke traha video, tur hende ke bai i un manera di nos duna bek na Jandino su su deseo di invertí na Kòrsou ta bishitá e lugá, hasié di nos i bai ban purba. Ami ta un ku ta bai purba e kuminda i sigur mi a mira un sopi piská masha masha partikular i e ta mustra bon. Shan, un placer di por a kombersá ku nos invitado djawe, Jandino Asporaat, i un danki spesial na boso. Pe sintonia, te na nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Kijk wat je doet, je doet met mij. Oh. Sommige mannen denken, hey, hey, Tino, oké, luister, luister. Wij willen ook zo vrouwen versieren, pero nos quieren mannelijk, nos quieren siempre un mannelijke liedje. Oké, bisa bon, doe het dan zo, doe het Caribisch.